Нам улууһун Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр тупсарыы сылынан үлэ былааннаахтык ыытыллар. Тыа сирин сайдыытыгар туһуламмыт федеральнай программа иитинэн тутулла турар Озерный квартал үлэтэ салҕанар, итиэннэ нэһилиэккэ оҕо спортивнай площадкалара үлэҕэ киирдилэр. Сиһилии Ньургуйаана Романова материалыгар көрүҥ. Хатыҥ Арыы үс нэһилиэнньэлээх пууну холбоон олохтооҕун ахсаана 3003 киһи. Озерный кварталга сүрүннээн эдэрдэри олохсутар табыгастаах эйгэни, усулуобуйаны хааччыйаллар. Суол асфальтааһын, тротуар ууруу, водопровод тардыытын үлэтэ сотору түмүктэниэхтээх. Газ киирэн турар, оттон уот ситимэ бассейн сэттэ күнүгэр холбонуоҕа. Быһата, 405 уһаайбалаах ыал туруктаах олохторун туһугар үлэ күүскэ бара турар. Диамандар уонна Лена хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ былаан быһыытынан ахсынньы ыйга диэри 700 олорор дьиэни тутан үлэҕэ киллэриэхтээх. Ол курдук бу бастакы дьиэлэрин саҕалаатылар. Бу дьиэ хаһаайына бу субсидия, тутууга субсидия ылан обеспечение качественным жильем диэн молодых семей диэҥҥэ субсидия ылан дьиэтин туттара иһиллэр. Самое главное оттон бу программаҕа квадрата сүүрбэ тыһыынча кимэһэх биэһинтэн үһэ тахха уһуктах. Нэһилиэк сайдыытыгар атын үлэ эмиэ көдьүүстээхтик барар. Үс оҕо былаһаакката үлэҕэ киирэн оҕо ыччат күнүн туһалаахтык атаарар. Оттон бу күннэргэ арыллыбыт олох ирдэбилигэр эппиэттиир оҕо спортивнай былаһаакката түүҥҥү уотугар-күөһүгэр тиийэ оҥоһуллубут. Устойчивое развитие сельских территорий диэн федеральная программа Минсельхозсервис программа онно подпрограммата грантовая поддержка гражданских инициатив диэн подпрограмманы тутуллубут. Детская площадка футбольное полелаах 405 тыһыынча олохтоохтор манна 200 тыһыынча бюджеппитигэр көрөммүт Минсельхозка заявка биэрэммит бу былырыын саҕалаан баран быйыл бу туохха үлэҕэ киллэрбиппит. Нэһилиэккэ тупсарыы үлэтигэр түөлбэнэн үлэ көхтөөхтүк ыытыллар. Маныаха дьону көҕүлүүр үлэ тэриллиитигэр нэһилиэк салалтатын оруола улахан. Ол курдук, бастыҥ көрдөрүүлээх түөлбэҕэ олохтоох дьаһалтаттан тупсарыыга туһуламмыт үбүлээһин көрүллэр. Үбү түөлбэлэр туох сыалга туһаналларын бэйэлэрэ быһаарыналлар. Онон бу нэһилиэккэ олох таһымын үрдээһинэ, олорор табыгастаах эйгэни хааччыйыы үлэтэ көдьүүстээхтик барар. Ньургуйаана Романова, Юрий Христофоров, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.